ГӀалгӀай халкъ. Масса йолча заман чухь шоаш тӀадилла декхар кхоачашдеш, шоаш болча метте турпал толамаш доахаш, эрсий японций тӀем тӀа, эрсий туркий тӀем тӀа, Советий Ӏаьдал оттача хана юрташ йоагаеш духьал этта, 1941-ча шера бобаннача фашистски тӀем тӀа турпалаш болаш чакхдаьннад сий дола яхь йола гӀалгӀай къам. 1944-ча шера шоаш баьхача боахамех баьха, уж кхаьбача лаьттах хьегабеш, 13 шера Казахстане баьхаб. БӀаргагур мара децаре, нах байна хургбар. Юха а сий дола гӀалгӀай къам, кӀалвисачун оагӀув хьалоацаш, Ӏоажала ца кхераш, шоайла новкъостал деш, барт а болаш, 13 шера Ӏазап луш чакхбаьннаб. Цахана хиннар дагадоагӀа сона, цхьа диц ца луш, дукха, дукха, дукха хӀамаш дар хьона. Арахьа дӀаводаш, дӀавахе, хьакха-хьакхе, бутт цахана беркат дар, иман дар, ислам дар нагахь нахага. Бутт хьакха-хьакхе, етте баьца ворда яхаш хьавоагӀар хьо. Харбаз, паста дӀайовр аргӀе. Еррига мо хулар уж харбазаш, пасташ, яха йолаш. ДагадоагӀа сона, Ӏокхийтта из харбаз ехарий коа, дӀа мах, хьажа мишта хул, цхьа къегаш хулий, иштта къегаш хулар из харбаз. ЧӀоагӀа хулар цахана. Из Ӏодахале Сибрех да? Ӏодахале да-кх, укхаза да-кх из. Цу хана харбазаш хулар? Дера хулар. Дера хулар. ДагадоагӀа сона, тхоашта хьачукхахьа харбазаш тхоай дас-нанас аргӀера, дӀа а ювш аргӀера хьакхухьар, дӀа цинча кхерий оалий вай. Цигара хьачукхухьар. Даьла возалора, из беркат дар хьона. Из палдур юи хацар цу хана. Хьалла заводе, консервный завод оалар цох. Цига чу Ӏоваьле са дас, палдураш хьаяхе, герга а йолаш, це а йолаш, уж фий хацар сона. Баьцах кӀоаг баьккхе, ший ворда баьцах, цу чу Ӏочуйохкар. Пхи-ялх палдур хьаяьккхе, ваха-вахе цига. Уж палдураш Ӏочуехкача, цар цунах юар фу дар хац сона. Ну, айса аьлча хов сона. Вай ӀодоагӀача хана со башха даьнна яр, деррига дагадоагӀа сона. Тхоаш арадаьха, цу чу лаьтта уж салтий. Деррига дагадоагӀа сона, тевш бе валар вар из. КӀира хьалха тха илцагӀа вар из салтий. Уж иштта дӀаюха хьож, уж цӀенош зувш, дӀаяздеш, каьхат те зе бе доаллаш ший. Хьачуенар из вар тхо арадаха. Зийр Ӏа из? Даькъон дагадоагӀа, дика дагавоагӀа. ТӀаккха нани аьлар, иштта хӀама, цхьа хьажкӀа яле хьаэцар, кхы хӀама хьаэцанзар. Цхьа хьажкӀа яле. Из хьажкӀа яле керхьарца Ӏохьа-Ӏохьаш иштта, Сибрех. ӀодахачултӀахьагӀа. Сох жур боаккхаш, сох худар деш, из каша йир оаха. Цу моттигашка лур оаха тхоаш, председатель цу приказ деннадар царга. ХӀара цӀагӀа цхьацца семья дӀачуэца аьнна. ДӀачубелар тхо. Юрт, йоккха юрт яр из, Терентьевке яхаш яр из. Кустанайский область яр, Карвалийский район яр, посёлок Фадеевке яр. Тхо шоллагӀа даьхар яр Фадеевке. А ер Терентьевке оалар цох. Дика дагайоагӀа сона, уж юрташ, алей-лей, Марем. Хьа зӀамига йола ха дӀаяха юрташ я-кх уж? Дукха йицъенна яц, валлахӀи йицъенна яц, йицъенна яц. Шоай мехка хьаьнал къахьегаш баьха нах бохабар цу дийнахьа зунгатий боарз санна. 1944-ча шера зӀамига хинна берашта тахан из дикка дагадоагӀа. Ер правительственни телеграммаш я, мехка бохача хана хьакхахьийта, дӀакхахьийта. Цига Ӏокхахьийта. ХӀа, Сталина дӀакхахьийта я, малагӀча дийнахьа массаг вагон тӀатохаваь, нах гулбеча хана цу юкъе хиннар, фуд хатараш хиннадий деций, нах духьал бий беций, отчёташ луш цу тайпара документаш да ераш деррига а. ХӀанз укх тӀагӀара дувцар фуд, нах арабоахача дийнахьа мел, малагӀча юртара массаг араваьккхав, цар йолаш йола, цӀагӀа долаш дола доахан, жа, цар цунах фу даьд, жихи дисад, дисадац, нах шоашца хьаийцар, ца ийцар фуй, малагӀа юртара малагӀа нах арабаьннаб, дуккхача тайпара документаш да-кх ераш. ГӀалгӀай халкъ СибрегӀа духьийтача цу Ӏоажале дийнахьа, вагонашка хьайбаш санна нах дӀачубийхкача дийнахьа, лаьтта аьга, корзагӀдаьха хьун оакхарий санна, юкъал этта гӀорал деха ткъаь оалхазараш санна, борз бухбаь корзагӀдаьха Ӏаьржа зунгатий санна, бӀарчча къам мехках даьккха ди 23-гӀа февраль бетта 1944-ча шера дицлургдац. Из ди лайна, цу ден тешаш болаш ба. Царга ладийгӀача, бохам ца боалаш висац, ма чӀоагӀа Ӏазап да-кх цар лайнар. Из шедар дика дагадоагӀаш ва Унгуштара Дескинаькъан Идрис. Тхоай наьнаца деций хьона, вордаца Бурод дукха иха ва со. Бурод площадь штиба йий, цига Ӏаткхашна дий хьона, са даь-даь-воша вахар Хьадожкъий Махьмад яхаш вар из. ЧӀоагӀа деций мехка цӀихеза къонах вар. ТӀаккха Штибе Ӏаткхашна, улица Свободы, 123. Тахан из цар цӀа долаш да, етташ кирпишка хьа а даь, цӀи машин кирпишки, цу хана из тӀайилла а йолаш, хӀирий чу а бахаш тахан латташ да из. Цига дӀаводаш, цу гӀо чӀожа деций хьона, маре машинаш лелацар цу хана, вордаш мара. Ши моттиг яр цига ӀодоагӀаш да, хьастара ӀодоагӀа, наькъа тӀа хьадувлаш, новкъа хий Ӏо а ухаш, ворда дӀайодача хана даим вордаш лелаш, хьуж латташ ма йий из дегӀ. ДӀа мост йоацаш кхаччалца хӀана йоацаш, чарх Ӏочу а ухаш, гонка кхаччалца дий гора Ӏочу а ухаш, хотта моттиг яр цига. Цига гӀолла машинаш дӀайоагӀаргйоацандаь, вайга, 43-м году, в конце ноября, никъ тоабайтар. Цун да-вежарашта лаьттавар бакъ маччо из деций хьона. Гора ворда мел йолаш вола, юрта мел ваьха вола сага задани техар, дӀакӀалгӀа ӀодоагӀаш да Гирхий яхаш хий. Цу Гирхийна духьа-сехьа гӀолла я хьона. Увер гӀалгӀай мехка кхоачам бела жагӀа бий дий хьона. Из жагӀа хьай ворда тӀа а ботташ, Ӏайха. Хьай яш латта, яш латта, яш ца латта, аркъаш Ӏочуяхка, дехьа-сехьа аркъаш а оттаяь. Гора дӀа ма озза, жагӀа хьадӀабетте, дӀа а бихьа, 10 ворда жагӀа цига Ӏобоссабе обязанный вар-кх хьо дий хьона. Задани техар-кх, хӀара гора ворда мел доацачоа. Тха яр гора ворда. Тха да дий из кхаьча ваха да. 900-го года вар са да, цу хана 43-й год дар цун. Цига йоах дий хьона, из никъ вайга хьатоабайтар вайга. В конце ноября 43-м году. 44-м году, 22 февраля дар, тахан мо да хьона, маре. Кхайкарал хилар. Со гӀазкхий меттала кхета а кхеташ, Буро тӀа трамвайца хехкалуш хинна саг ва со дий хьона. ЧӀоагӀа тамаш йора аз цу трамвай, ванах гора мача йола, ванах тамаш тӀа яр яхаш дий хьона. ЗӀамига волча хана. ЗӀамига волаш дий хьона. Цига йоах дий хьона, тӀаккха тха коа детсад яр. Цу детсада дий хьона, руководитель яр дий хьона, Хьажар яхаш яр, тха тайпан саг, маьре йолаш, ший Бузуртанов яр из дий хьона, Исхьакха йоӀ, Хьажар яхаш. Грамотный йолаш, гора тӀа а хай, дӀа а йодаш, хьа а йодаш, цхьа тӀах аьнна кхалсаг яр. Тхо бераш хьаоттаде, зӀамига долча хана денз тхона гӀазкхий мотт Ӏомабора цо. ВаллахӀи, бакъ ма да хьона. Уже свободно гӀазкхий меттала къамаьл деш вар со Сибре вай долча хана. Са даь-да 90 дий хьона 6 лет даьнна вар. 1847 году вай иман диллача шера ваьв со, оалар цо. Вай Сибре Ӏодаха ши шу даьнна дӀа а ваьлар цига. Къаман истори дӀадаккха, эздел, хоза гӀулакх юкъера хоададе къахьегаш хиннача моастагӀий аьттув баьннабац. Шоайла Ӏимерза а, новкъостал деш а, кӀалбисачун оагӀув хьалоацаш а, дикачунга сатувсаш хьабаьхкаб вай дай. Дадай вар, аьлар, хьадаха цига фуд-малад хьажа доагӀаргда вай, хьавале, аьнна. Со чӀоагӀа дукха везар цунна. Кулг лаьца вигар со хьа. Маьждиг дий хьона, хӀанз гӀазкхаша дий клуб яь латташ да из дий хьона. Цига дий хьона гу баьккха яь карт яр дий хьона, да, ардакхий карт дий? Йийца карт. Ардакхий хьатта яь карт дий, яр. Цига дий хьона, из карт хьайизза деча йоккха юрт ма яр из дий хьона, эзар сов цӀа дахараш. МаӀа нах бар дий хьона, тӀаккха дӀа хьужаре хинна, цу маьждига юххе яр сельсовет. Из сельсовет, маре, хьужаре хинна цӀа дар из. 37-м году дий хьона, дӀакъайлачул тӀехьагӀа сельсовет хьаяь цунах. Тховра вай къаьнара цӀенош хулар хьалха, балер йолаш, полковник вар из гӀазкхий дий хьона. Чу волла Ӏо а ухаш лелар, ишта вола Даьла моастагӀа. ТӀаккха цунна хьадувлаш, къамаьл дӀа а деш дийцача, ӀокӀалвувлаш цхьаькха офицер вар. ТӀаккха цига хьадувлаш, ӀокӀалвувлаш, цунца къамаьл деш, жуварий дий хьона, сабаре хилалаш, акхар леладер фуд хац сона. Бакъдар дий хьона, хьаховда ма дий вайна, хьаада ма дий акхар яхаш, из Хьакхий Хусен юрта вар лелаш. Военный положени йолаш, е цун лелае бокъо йолаш, ший тӀехьа кара хьаьрчаш дий хьона, тата тапча яр ханна уллаш. Цига чура йоах дий хьона, тӀаккха Тха даь-да геттара воккха саг воланде, из мо боккхий нах цо дӀа трибуна юхе бар. ДӀадувцаш, дӀадехьабувлаш, дехьабувлаш, со кул лаьца цун уллув ма вий. ДагӀа дӀатӀакхаьчар тхо. ДӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, дий хьона, я, Эка, хьо хӀана воагӀа, аьлар, дера. Ер воӀ хьавоалаваь, аьнна, акхар фу леладу хьажа хьавоагӀа со, аьлар, шо ма даьхкадий укхаза, деций хьона. ХӀама дац, со венав, аьнна. Цига йоах, дий хьона, тӀаккха цхьа ха зама елар, цхьа ха зама яьнначул тӀехьагӀа хьадавена цу офицеро аьлар, товарищ такой-то, такой, аьлар, со мужское население, говорят, уже собрано. Лоамаш, гӀалаш тешаш хинна, боаца бехк тӀабилла, готтар дуне латта санна, дукха лайра моцал а, шелал а, кӀазал а. Цхьабакъда мехкацара безам, из цӀийца Ӏийна, Ӏоажалца мара дӀабаргбац. Текели яр. Цу хана хьа, цу заман чу тӀем тӀа дӀахьош дола герз хӀама хьаеш чӀоагӀа йоккха, иштта дукха ганз хьаеш моттиг хиннай цар из. ТӀаккха цига баха Ӏохувш баь болаш бола нах, хӀанз хьона гуш тайпара цу лаьтта йоахкаш йола цӀагӀараш дакъаш, тулаш хиннай-кх уж, на самом деле, иштта хиннай уж. ХӀанз ер бӀаьсти яьнначул тӀехьагӀа уже 1955-гӀча шу да ер. Ер Казахстане да. Казахстане, гӀалгӀай бераш. Бераш гӀалгӀай да. Бераш да, е воаллар воккха саг ва. Е кури рам хьаеш воаллар воккха саг ва, да, тӀехьашка бӀарга укхаза нах латташ хьал ер, ва цӀен дезалхой бале, е баха нах бале, хьа укхаза тӀехьашка КӀезига атташ баьлаш, цӀа деш бохкаш. Бала атташ баьнна бахкац. Бахкац. Чубаха моттиг йоацаш. Чубаха моттиг йоацаш бохка. ТӀаккха эггара хьалха баха Ӏохайшача хана, уж тулаш яха лаьтта Ӏо ма хайшабий уж. ХӀанз е хьона гуш дараш, е тӀехьашкара дараш хьадаь, хӀанз хьадеш латташ цӀенош да. Царна дӀайохкаш йола. Кирпиш, топпар ба. ЦӀена топпар ба кхы хӀама яц. Кураш рам ший хьаеш воаллар. КӀал бӀаргавайна хӀанз материал уллаш я, шоай болх бе хьайдена дахча уллаш да, кхар укхаза улл, хӀанз укхаза гаьгез гаьна хьашка бӀаргагуш да. Е сурташ мичахьара денад? Е сурташ Центральный государственный архив, кинофотодокументов Республики Казахстан. Цигара денна документаш да ераш. ДӀахо кхы дий тӀа? Да, дер цу тайпара, Яхьир вай кӀудал Ӏайхьа хинна лежа ухуй? КӀудар цун цӀагӀара Ӏайхьа йицари хӀугмачар хӀунгера, е хий дахьаш вагӀа, тӀехьашкагӀа, хӀанз цӀа деш бӀаргагуш да, хьал ардакх ица ца аш болх, ер лаьтта нийсдеш воалле, кирк оал цунах, Ӏоетташ хӀанз, лаьтта нийсдеш, цу хӀама деш, тӀехьашка цхьаькха воал. Цу коа болх беш бохкаш ба-кх ераш. ХӀанз вайна хьагучох, иштта хьора хьаеш хинна рамаш бӀаргавайна, из рам царех йолчух тари шоаш хьаяьй. ЧӀоагӀа кулг говзал йолаш ма хиннабий нах цу хана. Бакъда. Уж иха бац заказывать де, заводашка, фабрикашка цу хана хӀамаш кхухьаш хала мича хиннад, цӀа хьадеш хилча, цу цӀенца хьа мел беш бола болх наха шоай кулг шоашта хьадийлар, хьадаьд. Массадола хӀама деш хиннад цар цу цӀеношта. Хьала шоаш дотташ хиннад, тхов шоаш булаш хиннаб, корни шоай кулгашца шоаш хьадеш хиннад. Массадола хӀама шоаш деш хиннад цар. Ну, хӀанз дукха ха йоацаш вайна дагадоагӀача хана долаш ма дарий из. Массараш корни цӀагӀа дӀадола мел дезаш дола хӀама, дахчаца хьа мел беш бола болх, из кулг говзал чӀоагӀа мер я гӀалгӀай. Масса йолча заман чухь ма хиннай из, хиннай из? Хиннай, хӀанз из леладеш нах бан бий вайна дукха варгаш беце, хьалхарча, хӀанз цу заман чухь хьадеш мел долаш дола хӀама белхий бий, нах хьагулбий. Лоалахой, гаргара нах, юрта бахаш бола нах вӀашагӀкхийтта хьадеш ма хиннай. Белхий бий. Белхий бий хьадеш хиннад. Вот, хӀанз хьагучох ераш белхий баь хила безаш ба, цхьан цӀен дезал боацаш тара ба уж, дукха нах вӀашагӀкхийтта хьабеш бола болх ма бий из. Даьй-мехка тӀем тӀа бахача наха гӀо деш, къахьегаш дукха бар вай мехка. Чувенача хьаьша кхо ца деш даар, камаьрша, эздий бола вай нах. Ла езар из Ӏаьржа харцо. МаӀа нах дукхагӀбараш тӀем тӀа хиннаб, бисараш, боккхий нахи, бераши, кхалнахи мара хиннабац. Уж цу халонах кӀалбиса, цу хӀаманца цхьана, ну, хӀанз тахан вай вож, хӀанз цу ханага вай хьежача, вот с точки зрения вот той эпохи, того события, той истории ма оалий вай хӀанз, оаха историкаша методика я хӀанз, допустим, цхьацца хӀаман оаха анализ еш хилча, из цу хана хинна йола ситуаци, вот из тахка-тахка, цу тӀагӀолла дани хӀама белгалдаккха, вывод де езаш. ТӀаккха цу ханара хиннача цу ситуацега вай тахан вай из белгалъйича, нах кӀалбиса хиларга хьежача, царна йиъ сискал, шоаш тӀадувха барзкъа мара хӀама дезаш хиннадац царна. Кхы дӀахо дар кхы дагадоагӀаргдац, меца волча сага йиъ сискал мара дагайоалларгьяц, шийла волча сага тӀадувха барзкъа, вахьвалар мара хӀама дагадац. Ах, вайна хӀама хой царна, яхача баха фусам хиннаяц цар, нах кӀалбахаш, нах чубитача, цунах доккхал деш. Наьха цига чувена, хьо Ӏохайча хьай ма хой хьона, хьо мел везаргва, новкъа хилар кхера веза хьа, дӀаюха ца вахача, арча ца ваьлча а балац хьо, тӀаккха нах бе-бе ма хиннабий цу хана, гӀалгӀай тӀаийцараш, берригаш казахаш хиннабац, цу кӀалхара баьхараш, немций хиннаб, украинцаш хиннаб, мел хьалха мехка баьха, дӀабига нах кӀалбаьхараш. ТӀаккха цар шоаш, ер ма йий ала, паргӀато йолаш хиннабац уж, царга хиннай из моцал, хиннай царга, иштта вай санна, уж лазараш хиннад царга, шийла лайнай цар. ТӀаккха шоашка йоацача тарон тӀа хьа а баьхка, шоаш мо болаш бола нах Ӏоховшабича, шоашта цӀагӀа хьачубоалабаь Ӏоховшабича, царна бийза хинна хургбац, вай фуннагӀа яхе а, тахан уж халонаш хинна хилча, царех кхета веза, вай царех бехк боаккхийта дац. ХӀана аьлча вай санна, цу хьале хиннаб уж, цар хьал дика хиннадац валла. Цхьайола моттигаш хиннай, кӀалбахаш бола нах кӀезига дикагӀа бахаш, е сискал дикагӀа йолаш, шоашка хиларга хьежжа шоай напагӀа хьада, из леладе, декъа саг хиларга хьежжа ма хулий наьха цӀагӀара хӀама. ТӀаккха из доацараш цӀагӀа ераш нийсбелча, моцал царца цхьана ла езац, езаш хиннай, а нагахьа санна кӀезига дикагӀа бахаш нах нийсбелча, сискал хӀама тӀадувхабар цкъа дикагӀа хиннад цар. ТӀаккха вайна ма хой, вай цига нах Ӏобугача дийнахьа, ах сахьат ха а енна кийчбала, арабала, сихбаь арабаьхача наха цар хьаийца яа хӀама царна наькъа яла мара хиннаяц. Дукха яа хӀама хинна хургьяц нахага цу заман чухь, хӀана аьлча бодаш тӀом хиннаб из, цу Казахстанерчул чӀоагӀа хало лайнай вай мехка бахача наха цу хана, хӀана аьлча Казахстане моцал хинна яле а, цига тӀом хиннабац. А вай цига дагара бодаш тӀом хиннаб, вай 1942-ча шера денз, аьхки денз хьа юхе хьатӀавена латташ моастагӀа хиннав, укх мехка хьа мел даь долаш дола хӀама, вай республика ювц аз, ЧССР хьа мел деш дола хӀама, цу тӀом беш болча цу подразделенешта яа хӀама дӀакхухьийташ хиннай, яа хӀама мара кхухьийташ хиннай ци, жал леладеш, тӀера хьадоахаш тха, цхьа тха хьаяь пасташ, тӀадувха дӀай барзкъаш, дукха хӀама деш хиннад цар, тӀаккха из доацаш яа сискал лелае езаш хиннай царна. Вай хӀанз укх республике болх беш хинна, мел завод-м цаӀ мара хиннаяц, бакъдар аьлча, но нах шоай кара лелаеш, кара хьайраш хиннай цӀагӀа, массараш а цу тӀемахошта шоашта могаш дола новкъостал деш хиннад, даа хӀама кхухьийташ хиннад, ахча гулдеш, ахча кхухьийташ хиннад, шоай мел долаш шоай дар деннад цар доацачун дехьа мача тӀаккха, вайна ма хой, вай мехка даккха из февраль бетта, 1944-ча февраль бетта хьакхоачача хана тӀом дӀабала бисар, кхы ши бутт мара ма чапас, тӀом дӀабоалаш ха я из, но тӀем баха нах цӀабоагӀа ха яц. Цудухьа вай юхе биса, укх кӀал баьха болаш бола вай мехкахой уж, из Малгобек лораеш, моастагӀа хьачу ца вайта гӀерташ, цигача танкашта духьал доахаш, йовкъ аьлеш хиннад цар, окопаш йоахаш хиннай цар, шоашта могаш дола новкъостал деш хиннад, бераш ихад, кхалнах ихаб, боккхий нах ихаб, шоашта могаш дола новкъостал даьд цар цу вай тӀемахошта. Из моастагӀа укхаза Ӏочу ца валийта, тӀаккха кӀезига ха мичай цар укхаза яьккхар. Цудухьа вай хьал, хӀанз хьо дӀахьежача, цу тӀом беш хиннача моттигашкачул атта хиннадац. ТӀаккха цу меттера хьа а баьха, ах сахьат мара доацаш, гулбаь дӀабугаш болча нахага ма хетта тӀадувха дӀай-хьа барзкъа хиннадац. Лоамаш, гӀалаш тешаш хинна, боаца бехк тӀабилла, готтар дуне латта санна, дукха лайра моцал а, шелал а, къизал а. Цхьабакъда мехкацара безам, из цӀийца Ӏийна, Ӏоажалца мара дӀабаргбац. 13 шу даккха вай Сибре дӀадугача хана, из тӀом бодаш, эггара халагӀа, вай къаман, кхыча къамашта эггара халагӀа хинна хӀама я из, тӀом йисте боалаш. Из мел дола Ӏазап лайна, хало лайна, лергвар венна, висар цӀавоаха а яц, из дагара бодаш тӀом ба, къаман хӀама саца латта ха я из, хӀана аьлча тӀом болча хана вай тӀом болабалехь хиннача тайпара болх бе дӀаболабенна мара, хьаяь мара йоацаш йола вай государственность, вай республика хьаяь, хӀанз мара хьаяь йоацаш йолча республика, тӀом дӀаболабенна дукха хӀама иштта кӀалдиса хиннад хӀаьта. Нах цӀенагӀа мехках баьха дӀабугача хана хьа масса долча хӀамах хаьда бахаб. Хьадаьр дисад, деш латтар, дӀахо хьоаддар, ший мел дола хӀама соцадаь, из масса долаш дола хӀама цигача дӀа а дита, дӀабахачул тӀехьагӀа 13 шера наьха аьттув хиннабац е деша, е балха толамаш даха, шоай къаман хӀама хьалхадаккха, дӀахо дӀахьо, ХӀана аьлча, эггара хьалха цар де дезар фу хиннад, моцалца бов, лазарахца бов, шийла кӀалхарбала из хьалха доахаш, цудухьа эггара хьалха шоай дезал, къам сохранить де, из дӀахо, дӀа-хьа цу тайпара уйлаш дукха хиннай цар, моцал кӀалбиса болаш болча наха дешар хӀаьта-вета дагадоалача хана хургбича уж цу хана. Из 13 шера цар цига яьккхача хана деша аьттув кӀезига хиннаб наьха. ДукхагӀа дийшараш, дийша аьлча, малагӀа дешар да вай тахан дувцар. Цу хана ворхӀ класс мара хиннаяц, уж ворхӀ класс йоаккхача хана цу Казахстане деша багӀараш, из ворхӀ класс яккха аьттув кӀезига хиннаб чӀоагӀа. Цхьаболчар кхо класс йоаккхаш хиннай, цхьаболчар йиъ, ворхӀ класс яьккхараш-м геттара кӀезига хиннаб, хӀана аьлча балха бахка безаб цар, доккха долча берий. Шоай ноаношта новкъостал де, дезал лелабе, балха баха безаш хиннаб, тӀаккха тӀадувхача барзкъана, кхыча долча хӀаманна, ну, цу гӀирсана аьттув хиннабац дукхачар, цудухьа деша дукха аьттув хиннабац. Из бахьанце дӀахо дӀайолаш йола ишкол яьккхачул тӀехьагӀа дешар-м хӀаьта-вета дувца мишта деза, из высшее образование цу хана хиннараш, кӀезига специальность йолаш, дукхагӀа Киргизе баьха нах ба. Киргизе бигараш вайна ма харра, уж хьалхара вай мохк йиш мехках дахалехь, партийно-советски балхаш даь, цхьацца хӀама леладеш, цхьацца нажал долаш лийнна болаш болча наьха дезал хиннаб, цар дикагӀа аьттув хиннаб цу хана Киргизе деша. ХӀана аьлча цар вахар, лелар кӀезига атта хиннад, яйхача мехка Ӏохувш баьб уж, е моцал, шийла хиннаяц царга, Казахстане хинна халонаш хиннаяц цига. Цудухьа кӀезига дикагӀа аьттув хиннаб цар цига баьхачар деша. ХӀаьта Казахстане бахачар деша аьттув хиннараш малагӀаш ба? Эггара хьалха из хало дӀаяьнначул тӀехьагӀа, кӀезига паргӀато яьнначул тӀехьагӀа, да, 53-м году Сталин дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цу хана денз дӀа деша шоай городе баьхараш, город юхе йолаш баьхараш, кӀезига дукхагӀа низ бараш, таро яраш, цар шоай бераш дешийтад, цудухьа ма могга шоай хӀама тоаде, хьалхадаккха гӀертаб нах. Балхашта а ихаб. ХӀаьта цар балха бахар мишта хиннад, эггара хьалха Ӏобигача хана, ворхӀ-бархӀ шера-м уж дукхагӀа колхозашка балха хиннаб, хала болх, цхьа моллагӀа боацаш, чӀоагӀа хала болх баьб цар колхозашка, угольни шахташка баьб, кхычахьа хала балхаш леладаьд цар. Но кӀезига хӀама нийсденначул тӀехьагӀа, дӀа Ӏомачул тӀехьагӀа, из адаптаци оал цох, из адаптаци кӀезига паргӀатдаьчул тӀехьагӀа, тӀаккха нах дикагӀа балхашка баха баьннаб, хӀана аьлча цар способностеш, возможностеш велга хайначул тӀехьагӀа. Саг велхача бала пайда бац, из кхетадеш, тӀакхаьча хало, бала, гӀайгӀа буха ца бухаш ла а лайна, шоай мехка юха хьалцӀабаьхкаб вай сийдола дай, ноаной. Таханарча паргӀатонах хам бе а, цар лерхӀам бе а Дала иман а, сабар а лолда вайна.